مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرض دانه سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار رہ کو بخشا، فرود وادی سینا۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li pe kontign donn nou sa tawfik la pou reyni dan Bargah Ilahi. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala par wasila bann Ahle Bayt gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, donn nou hidayat pou res avek iman dan sa dunya la e pou kit iman avek sa dunya la. Letan nou mouselman, nou ahle iman, nou aprann apropo, kouma yer nou ti pe explike, apropo bann sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, E nou ti aprann meyer lepok, se lepok de Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, e meyer lepok, se lepok de Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu. Alor, apre sa kat kalif la, finn ena ankor bann kalif ki finn vini, par exanp, kouma Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Li osi, li ti kalif dan so lepok. E pwiski Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, ki li, letan li fini fer kalif, li ti ena de ti garson ki nou apel Hazrat Imam Hassan Hussein, e li ti ena de tifi ki apel, nou ti aprann, ki apel Zainab radiyallahu ta'ala anha e Umm Kulsum radiyallahu ta'ala anha. Alor sa kat zanfan ki Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha ti ena. Alor, letan katriem kalif, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu pre pou fer wafat, alor li bizin swazir enn personn ki pou vinn kom amir, kom sef pou gid bann mouselman. Alor, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, ki li finn fer? Li finn posed sa, li finn donn sa Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Ki fer? Parski Hazrat Imam Hassan e Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li ti ankor peti, alor zot pa pou kapav pran sa responsabilite la. Alor Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn donn Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Me letan li donn Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, li dir li, "O Amir Muawiya, to fer kom kalif, to fer kom Amir al-Mu'minin, to fer kom sef, me apre twa, pa twa seki to anvi ki to pou done, me to bizin donn sa, sa flanbo la, li bizin retourn avek lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, vedir Imam Hassan e Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu." Alor, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, li sahabi Rasoul, li, Rasoul inn finn fer so formasion, alor li fer bann travay kouma bann amir avan ti pe fer, bann sef avan ti pe fer, li koumans fer parey. Alor, ti ena, nou parfwa arive ki nou tann majlis, nou tann majlis Muharram, Muharram, plizier bann ane. Me si nou poz enn kestion, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, letan ti al dan Meydanul Karbala, kisannla ti ena avek li? Zot pou dir, ti ena bann lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Konbien personn ti ena? Konbien personn ti ena avek Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, letan li ti vinn dan Meydanul Karbala? Ti ena 87 personn. E letan pe dir sa 87 personn la, ti ena so madam parmi, ti ena so zanfan parmi, e ti ena bann misie parmi. E Yazid li, kouma li finn deklans lager li, li pran 22 000 solda pou vinn lager kont 87 personn, e ladan ena so zanfan, so madam, so misie tou. Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li ti ena, nou tann majlis pandan 40 bann ane, 50 bann ane. Me si nou poz enn kestion, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, letan li ti vinn dan Meydan al-Karbala, li ti vinn avek so seval. Ti ena so seval si ansam avek li. Seval la, ki ras ti ete sa? Kisannla finn grandi sa seval la? E sa seval la, kouma ti apele? Nou pa kone. 40 bann ane nou tann majlis nou. Alor, dan enn ras seval ki apel Zuljana. Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, so seval ti apel, li sorti dan enn ras ki apel Zuljana. E depi ler, atraver lemond, ki bann mouselman ki ena boukou mohabat pou bann Ahle Bayt, zot posed bann kiksoz, bann larzan, tousala, bann gran, gran kiksoz. Alor, pou mohabat bann Ahle Bayt, alor zot aste enn sa ras seval la, ki apel ras Zuljana. Li ankor existe. Alor, sa seval la, kot li finn gagn sa? So nana, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn grandi sa seval la. Sa seval la inn grandi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn grandi sa seval la. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kot li finn gagn sa seval la, li? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti aste sa seval la avek enn Arab ki apel Yaris. Li ti aste sa seval la avek enn Arab ki apel Yaris. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn grandi li. Sa seval ras ki apel Zuljana la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn grandi li. Apre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, sa seval la. Alor, sa seval de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, kouma ti apele? Li ti apel Murtajiz. Seval ki Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti apel Murtajiz. Me letan Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti mont lor la, ti pe al ver Karbala, ki sa seval la, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pa ti pe apel li par Murtajiz, non. Ti pe dir li, "O Zuljana, nou al pli vit." E Zuljana, li enn kalite ras seval, ki Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu explike ki de kote larme pe anvway fles lor sa seval la, ziska so de kote fles inn antere avek li. E Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu dir ki me sa seval la, koumsi ti ena de lezel avek li. Ti ena de lezel avek li, pou bann la ti pe avoy fles, pli li ti pe al pli vit. Kan Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti pe dir, "O Zuljana, nou al pli vit," alor li ti pe al pli vit. Alor, letan nou aprann ki dan Meydanul Karbala, larme Yazid, linn asasinn lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me pa zis dimoun ki'nn lager la. Sa seval ki apel Zuljana, la ras la, linn finn touy 60 lennmi pou Yazid. 60 solda pou Yazid, sa seval la finn touye. Letan seval, bann la pe anvway fles, alor seval, li pe al ver bann la, seval la ki fer, li sote, li apiy so de lapat lor lestoma, solda mor. Alor, sa seval la osi inn kontribie pou ed Hazrat Imam Hussein, pou ed lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou pa aksepte lafoste, pou pa aksepte batil, ki li finn fer, mem sa seval la osi finn kontribie avek lafami de Ahl Bayt. Alor, letan Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, li, li pre pou kit sa dunya la, li fer so bann wasiyat apre li, kisannla pou vinn sef. Alor, Yazid, li, li ti garson de Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Alor, li, li pa ti kouma Hazrat Imam Hassan Hussein oubien kouma bann sahaba. Li, li ti enn personn ki bwar lalkol, li enn personn ki ti kontan madam, li ti enn personn ki sante, danse, lamizman tou pou li. E tou seki Islam inn dir, li, li dir non, ou gagn drwa fer li halal pou nou sa. Alor, tou seki Islam finn dir, alor li, li fer so opoze li. Li pa fer seki Islam finn dir, li fer so opoze. Alor, si Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti aksepte, si ti anvi, li ti kapav port bayat dan Yazid so lame, ni zot ti pou shahid dan Meydanul Karbala, lager ti pou aret anplas. Me Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, letan li dan landrwa ki li pe reste, li bizin gete dan Koufa ki pe pase. E li, par milie de let li finn gagne, ki vinn dan Koufa, nou pou akeyir ou bien, nou ena muhabbat pou bann Ahl Bayt, nou ena muhabbat, nou ena lamour pou lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, alor vinn dan Koufa, nou pou akeyir ou bien. Alor Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ki li fer? Li anvway so kouzin ki apel Muslim bin Aqil radiyallahu ta'ala anhu e so de garson, Muhammad e Ibrahim. Li anvway so de garson pou al gete sitiasion dan Koufa, kouma ete, eski bann Koufa, enn kote finn tann dir ki bann Koufa, bann abitan de Koufa, se bann tret. E enn lot kote, bann la pe dir, inn avoy milie de let ki, "Oh, Imam Hussein, vinn dan Koufa, nou pou soutenir ou, nou pou donn ou sa, nou pou fer lot, nou pou fer lot." Alor, Imam Hussein ki'nn fer, li'nn anvway so kouzin Muslim bin Aqil radiyallahu ta'ala anhu. Alor, letan Muslim bin Aqil radiyallahu ta'ala anhu, li pe rant dan Koufa, bann abitan de Koufa sitan finn vinn akeyir li, finalman, li koumanse par enn, de personn, trwa personn, kat personn, ziska inn vinn 90 000 personn. Sitan bann la inn vinn akeyir li, pe get li bien, tousala. Me Yazid, li pa ti kontan ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu vinn kom sef, vinn kom amir li. Li ti kontan li ki li vini, pou li ki komande aster. Alor, Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu, li rant dan Koufa, li trouv sa bann mousalman la pe akeyir li koumsa, ena lafami, ena mohabat pou lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ki li fer? Li anvway enn let pou Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, dir, "O Imam Hussein, sitiasion korek isi, alor ou kapav vini." Me sa lepok avan la, li pa ti kouma aster la ki ou anvway enn mesaz, ou anvway enn email, toutswit li gagn li laba, non. Bizin rode enn group ki pe al ver Madinatul Munawwara, alor anvway sa let la ar li, fode li gagn sa apre 3 semenn, 4 semenn, 1 mwa, 2 mwa, lerla ki li pou al kone, lerla ki li pou sorti, li pou vini. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, inn anvway so kouzin, Imam Muslim bin Akil. Imam Muslim bin Akil ki inn fer, deki li trouv ki bann Koufa pe akeyir li bien, tousala, li inn ekrir enn let, li dir, "O Imam Hussein, to kapav vinn dan Koufa." Li inn trouv enn mwayin pou anvway sa let la, li inn anvway let la. Letan li finn anvway sa let la, Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu finn gagn sa. Li gagn sa let la. Li koumans prepare pou vinn dan Koufa. Me letan Yazid inn aprann ki Imam Muslim e so de garson dan Koufa, ki li fer? Li al dan Koufa. Li menas bann dimoun. Li dir, "O bann dimoun, o bann abitan de Koufa, si zot soutenir lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo fini zot e mo fini zot zenerasion osi. Mo fini zot, mo fini zot zenerasion osi. Si zot soutenir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so fami." Kifer li, li anvi vinn sef la. E sa montre nou ki letan enn dimoun anvi vinn sef, li kapav kraz tou dimoun seki vinn devan li, pou li, li, li sort gagnan. Sa bann kalite de Yazid sa. Bann kalite de Yazid sa. Alor, letan Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu li vinn laba, li vinn dan Koufa, li trouv bann la pe akeyir li, li fini anvway let tou. Aster li trouv sitiasion pe inn deteryore. Sitiasion ki ti ete avan, li pa koumsa aster. Parski Yazid finn fini met bann la an gard, selwi ki soutenir lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, alor mo fini li, mo fini so zenerasion tou, mo touy li. Alor, Yazid inn koumans met an gard bann dimoun, alor tou bann abitan de Koufa inn klak laport. Vedir personn pa pe akeyir Imam Muslim e so de garson. Alor, Imam Muslim radiyallahu ta'ala, ki li pou fer? Li serse, serse, li rode, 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 ziska inn ariv enn lakaz, ki li finn trouv enn madam ki ena boukou mohabat avek lafami de Ahle Bayt. Li dir, "Be mwa, mo trouv dan lafami de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, lafami de Ahle Bayt, alor gard mo de garson kot twa. Gard mo de garson kot twa, e mwa, mo ale. Mo pou rod enn lot mwayin, e premie karavann ki to trouv pe al ver Madina, anvway mo de garson avek li." Imam Muslim inn al fer so bann travay. Alor, sa madam la, li, so misie ti enn solda de Yazid. So misie, li ti solda de Yazid. Alor, letan solda de Yazid inn vinn rant tar lakaz, so madam dir li kouma, "Be, kouma to'nn vinn tar koumsa?" Li dir, "Non, ena kouzin de Imam Hussein inn vini, ki apel Muslim bin Akil, e so de garson. Alor, Imam Muslim, enn pou enn pa kapav lager ar li. Alor, zot pran li, zot finn al dan enn oter, e zot finn larg li, li'nn tonbe, li'nn shahid. Sa de garson la, aster, li kot sa madam la, la. E Imam Muslim inn shahid la, li. Bann la finn amenn li dan enn oter, finn larg li, alor li tonbe, li gagn fraktir, li'nn shahid. Alor, ena bann karavann ki ti pe al ver Madinatul Munawwara. Aster, sa karavann la, sa madam la pe sezi enn lokazion pou anvway sa de garson la, pou ki larme Yazid pa fer bann la ditou. Pa fer bann la ditou, alor madam la pe sezi enn lokazion. Me li pa pe gagn sa lokazion la, kom so misie, so mari, se larme de Yazid, deki li trouv enn kiksoz, alor li pou fini dir Yazid. Me bann semin, bann personn ki pe al ver Madinatul Munawwara, bann karavann, zot trouv Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu ki'nn shahid. An semin, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pe prepar so bann zafer, pe vinn Koufa, e bann abitan de Koufa, zot, zot pe kit Koufa, zot pe al ver Madina. An semin, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn zwenn plizier bann dimoun. E sa bann dimoun la, zot finn met an gard Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, dir, "O Imam Hussein, pa bizin al dan Koufa, parski sitiasion inn sanze laba. Bann Koufi, se bann tret sa. Akoz enn tigit, be zot finn aksepte rezet lafami de Ahl Bayt." Alor, ki'nn arive? Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu dir non, e dir, "O mo bann manm de lafami, si zot anvi retourne, zot kapav retourne, zour de Yawmul Qiyamah, mo pa pou ena okenn konplint kont zot. Si zot anvi retourne, zot swa, alor zot retourne." Alor, parmi ladan, ti ena Imam Zainul Abidin radiyallahu ta'ala anhu. Imam Zainul Abidin, kisannla, kisannla sa personalite la? Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, so garson. Se Imam Zainul Abidin. E dan sa zenerasion la mem, ki nou gagn Imam Baqir. Imam Baqir, kisannla? Imam Jafar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu, so papa. E Imam Jafar, se garson de Imam Baqir sa. E li ale mem koumsa mem, ena sa 12 gran imam ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn site. Alor, an semin, bann personn, bann seki pe al ver Madina, pe dir Imam Hussein, be pa ale parski sitiasion inn sanze laba. Pa ale parski li vinn difisil. Me an semin, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li aprann shahadat so kouzin Imam Muslim bin Aqil radiyallahu ta'ala anhu, ki bann la finn pran li, al dan enn oter, zot finn larg li, inn tonbe, inn shahid. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu inn sagrin. Me letan Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pe fer so vwayaz pou vinn dan Koufa, alor, sa de garson ki ti kot sa madam la, sa misie la, li dir, be, so madam poz li kestion, "Be kifer to vinn tar?" Li dir, "Non, ena de garson de Imam Muslim, nou pe rod bann la." E de garson la ti tipti. Alor, sa madam la ki ena muhabbat, ena lamour pou lafami de Ahl Bayt, finn met li dan enn kwin. E bann la pe koze ant zot. Muhammad e Ibrahim pe koze ant zot, e zot pe koumans plore. Kan misie la, li tann sa lavwa la, li rant so lakaz, li tann sa lavwa, li dir, "O madam, be kot sa nou pe tann lavwa bann zanfan pe plore? Kot sa nou pe tann lavwa bann zanfan pe koze?" Letan li al gete dan sa lasam la, li trouv sa de zanfan la. Li pran sa de zanfan la, e li pran sa de zanfan la, li al kot Yazid. E Yazid ti ena plizier bann sef. Enn parmi ladan apel Ibn Ziyad. Ibn Ziyad, li enn sef de Yazid, li. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan zot gagn enn zanfan, pa met zot zanfan so nom Ziyad, e pa met zot zanfan so nom Parvez, parski sa de personn ki apel Ziyad e Parvez ti desir sahabi Rasoul so let. Par sa kiksoz ki zot finn fer la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pa met zot zanfan zot nom Ziyad, oubien pa met zot zanfan zot nom Parvez. Alor, letan sa misie la, sa solda de Yazid la, li pran sa de zanfan la, li amenn devan Yazid. Yazid ki fer? Li dir, kouma so papa inn fini gagn so lamor mem, alor pran sa de zanfan la, met li dan prizon. Yazid inn pran de zanfan, Muhammad e Ibrahim, met li dan prizon. Gardien prizon, aster. Gardien prizon, seki pe survey sa de zanfan la. Li osi, li ena lafami, li ena muhabbat avek lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li ena muhabbat, me kouma li travay avek bann Yazid, alor ki li fer? Pandan lanwit, li liber sa de garson la. E dir, al rode ninport ki karavann ki pe al ver Madina, alor rant dan sa karavann la, to ale, to al ver Madina, to. Alor mem ki bann Koufa, bann abitan de Koufa, letan zot dir, ki Yazid dir zot, ki si zot soutenir lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo asasinn zot, mo fini zot zenerasion tou. Me sa madam ki'nn gard sa de zanfan la, Li si ti konn sa nouvel la. Li si ti okouran sa nouvel la. Me mem sa, li aksepte gard sa de zanfan la kot li, ki fer? Letan enn dimoun, li ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan li, li pa mazinn pou aster la li. Li mazinn dan kabar la ki pou reponn, dan axirat la ki pou reponn. Mem sa gardien prizon la, li ki li fer, li ti kone, li ti okouran, e li travay avek Yazid, li. Li ti okouran ki Yazid, li met an gard seki soutenir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so fami, li pou fini li, pou fini zenerasion la. Me pandan lanwit, li liber li, ki fer? Parski li ena muhabbat avek lafami de Ahl Bayt. Li ena muhabbat avek lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Be sa lamour la, kouma vini? Li vinn koumsamem, ou'nn fer enn tigit zikar 10 minit, li vini, ou'nn lir 50 naat, li vini. Non. Li vini kan letan ou ena ittaqullah, ou ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan ou, alor sa li vinn otomatik, sa se bann kado ki Allah subhanahu wa ta'ala done sa. Alor sa gardien la ki fer, li liber sa de garson la. De garson galoupe, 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 zot pa'nn fini, zot pa'nn resi zwenn sa karavann, seki pe al ver Madina. Alor zot kasiet. E Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li pe vini an vwayaz la. Alor Yazid ki li fer? Li kone ki selwi ki soutenir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lafami, li pou fini li, li pou fini so zenerasion tou. Me mem sa, ena plizier, letan nou lir sa listwar la, ki ena plizier bann larme de Yazid, bann solda de Yazid, bann dimoun de Yazid, ki finn donn sans bann lafami de Ahl Bayt. Eski bann la pa ti an gard ki Yazid pou fini zot e zot fami? Li ti kone li. Me sitan li ti ena sa muhabbat la, li ti ena sa lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, lafreyer Allah pez pli lour ki tou kiksoz. Lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, li pez pli lour ki tou kiksoz. Me azordi nou dir, non, mo pa pou fer sa, lot la la, pa kone ki li pou dir mwa. E, mo pa pou fer sa, atansion, lot la pa kone ki li pou dir mwa. Me li pa pe kone dan kabar la ki li pou reponn, so kamarad pa pou vinn donn li koudme laba li. Sa kamarad ki ar li, gramatin tanto pe bwar kafe, dormi, leve, manze, bwar ansam la la. Li, li pe panse ki dan so kabar li pou vinn rann li servis, non. Dan ou kabar ou tousel, ou tousel ki pou ena pou reponn sa. Personn, younn te kal, bann la pran ou, vinn met ou dan, anter ou dan later la la, kouver later, li pe ale li. Ena mem pa'nn resi lev so lame pou demann drwa pou so kamarad. Sitan li prese avek dounia li. Me letan ou ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan ou, alor sa li pez pli lour ki kiksoz. Mem mo sakrifie mo lavi, mo kone ki apre, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki so rekonpans li pou zour de Yawmil Qiyama. Yawmil Qiyama. Alor, sa bann gardien la si kone sa, me selman zot finn les sa bann garson. Alor, ki nou konpran par per Allah subhanahu wa ta'ala? Sa si nou ti explike enn tipe, ki letan pou dir per Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala so azab. Per Allah subhanahu wa ta'ala so pinision. Parski lor dounia, li koumsi enn ti moman sa. Enn ti moman sa. Par exanp, nou dir ki enn rizk ki haram. Nou pran enn rizk, enn nouritir halal, nou met la. Nou pran enn nouritir haram, nou met li la. Ki li halal, ki li haram, sa gou la, zis pou enn ti moman lor lalang li. Letan li desann anba lagorz, ou mem pa pou kapav dir ki gou ti ena. Ale, enn dimoun, li manz enn briani, li dir, wi, gou la bon. Me letan li fini desann anba so lagorz, ou pou kapav dir ki gou li ti ete? Ou pa pe gagn okenn gou, li pou enn ti moman sa. Me si enn dimoun, li manz nouritir halal, li kone ki sa halal la, letan li pe manze, li pe donn so lafami pou manze, li konsider kom sadaka osi sa. Me sa manze haram ki li pe manze la, la li, zis pou enn ti moman, li gagn bon gou. Li plin so lafami, so vant avek sa. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki dir, li dir ki ou pe plin ou vant avek labrez de lanfer. Ou pe plin ou vant avek labrez de lanfer. Alor, sa lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, li pas avan tou. Vedir, mem si li mo frer, mem si li mo kamarad, si li pe fer enn kiksoz pa bien, alor bizin dir li ki sa kiksoz ki to pe fer la, li pa bon. Kifer? Parski aster la, ou pe dir, non, be sa so problem, sa les li. Sa so problem, sa les li. Be zour de Yawm al-Qiyama, Allah pou dir, be twa, si to ti ena lespri, eski kit zour to deza dir li, e sa kiksoz ki to pe fer la pa bon? To deza dir li, non, Allah, mo kone, be ou donn sakenn so lespri, alor sakenn servi so lespri. Non, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki mem si ou kone ki ou frer mousalman pe fer enn ibadat, e sa ibadat ki li pe fer la, li mal, li pe mal fer li, alor dir li, li dan ou responsabilite pou dir li. Pa zis imam, maulana, mufti, molvi, so responsabilite dir, e sa pa bon, sa pa bon. Non. Antan ki mousalman, ou si ou bizin okouran ki sa kiksoz ki li pe fer la pa bon, bizin dir li sa. Me ena dir non, pou pa salir mwa, pou pa gard enn lamitie koumsa for 40 bann ane, alor mo pa pou dir li nanye. Me lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, letan ou ena dan ou, ou pa pou gagn traka, li mo kamarad pandan 40 bann ane, li mo sa pandan sa, li mo sa. Non, ou pa pou gagn sa traka la, ou dir li kifer, parski ou ena sa iman la, ou ena sa lafreyer la ki enn zour pa enn zour ou ena pou rann kont apropo sa. Ou ti kone ou, kifer ou pa'nn dir li? Ou ti gard li tou pou ou, a, vwala, ou rekonpans pou sa, ou pinision pou sa. Alor, sa bann lame de Yazid la, ki zot fer, a? Zot finn soutenir lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan enn fason ki Yazid pa kone. Parey kouma sa madam la inn gard sa de zanfan la, Yazid pa okouran sa. E madam la, li, li okouran ki si Yazid konn sa, pou fini so li, so fami tou. Me mem sa, li dir non. Sa muhabbat bann Ahle Bayt la ena dan mwa, lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala li ena dan mwa, mem mo perdi mo lafami, mem mo perdi mo zenerasion, sa pa ve dir nanye kifer, parski mo kone rekonpans la, li pou zour de Yawmul Qiyama. E sa mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki pou bann mousalman, sa dunya la, li koumsi ou plante isi e ou rekolte zour de Yawmul Qiyama. Ve dir isi ou fer aksion e rekonpans, vre rekonpans, se zour de Yawmul Qiyama. Alor sa gardien la si parey, mem malgre li kone ki pou ariv sa, pou ariv sa, pou ariv sa, alor ki li fer? Li liber sa de garson. Alor arive koumsa mem, ki sa de zanfan la, li pena okenn plas pou ale. Pena okenn plas pou ale, zot inn ferm laport pou li, pena okenn plas pou ale. Alor, zot inn koumans dan bann difikilte. Ena zour zot pa manze, ena zour zot pa bwar, zot gagn bann difikilte koumsa. E inshallah, kouma azordi, ena nou frer parmi nou ki Hafiz Sab, ki li isi, li pou donn enn ti explikasion apropo sa. Alor, nou aprann ki apre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lafami, se li ki fer mem koumsi enn lagren moutard, an retour, li'nn gagn sa. Me si li'nn kont lafami Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam koumsi enn lagren moutard, me so pinision, sa si li pou gagne. Parfwa, arive enn kiksoz dan nou lavi, nou ena enn frer ki li, sounnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, koumadir, pa fer lefe lor li. Li pa pran sa kont li. Me nou, nou dir, non, nou pa pou dir li sa kifer, parski, non, be li, li koumsa, li anvi swiv sa, les li swiv sa. Non. Se ou mousalman, ou si ou responsab pou seki li fer. Par exanp, ou dir, "Assalamu alaykoum", ou pe anvway lape lor enn dimoun. Zis ve dir lape sa? Non. Al lir, gete ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir letan enn mousalman, li dir letan li fer so frer mousalman salam, ki ve dir sa? Li'nn fer li salam, li'nn anvway lape lor li enn, e deziem, li pe donn li garanti ki tou mal, tou bann kiksoz ki li posede, li dan so responsabilite. Ve dir, si enn dimoun pe vinn atak li, li si li bizin sov sa personn seki inn fer salam la. Al lir apropo sa. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul e li donn nou tawfik e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah tabaraka wa ta'ala so faver ki finn akord nou dan sa lanwit mubarak la pou fer eloz Sayyidina Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, y compris lafami Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, Hafiz Sab finn devlop enn diskour ki tre apar par rapor bann diskour ki nou tande pou Muharram, kot nou rakont zis bann evennman ki finn traverse, me an realite, li finn atir latansion an seki konsern lafreyer d'Allah tabarak wa ta'ala. Azordi, nou, ahl iman, nou finn reyni nou isi pou exprim nou lamour anver Ahl Bayt Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se vreman kan ou etidie evennman e waqia Karbala, ou trouve ki a sak etap, a sak moman, parski li pa konsider kom enn lager, kar ena enn lennmi ki anfas de lafami Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki anviron 22 000 solda, ki reprezant tout enn lamas devan lafami de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e kote Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena zis 87, anviron 87 manm. Enn konba devan enn bann larme, 22 000, anviron 22 000 solda, devan 87 manm de lafami Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ladan ena ti zanfan, ena tou. Me samem ki aprann, kan ou etidie sa, larealite, ou trouve ki lafreyer finn dominn avek sa 87 anviron manm ki ti prezan avek Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu. Ziska dernie moman, lafreyer la inn touzour kontign prezan dan Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, ki li finn aksepte ki sakrifie limem, me pa fer lakominote mousalmann e pa fer sa din ki so nana jan, so dada jan finn propaze, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn aksepte ki li sakrifie limem, me pa port so lame dan lame Yazid. E limem etap, kan ou etidie listwar, ou trouve ki nou'nn deza fer diskour lor la pou dir ki dan lepase, ti ena enn moske, ti ena enn masjid ki ti ranze. E kan ti fini konstrir sa masjid la, bann dimoun ki ti konstrir sa masjid la, ti dan lepok Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, zot finn itiliz le Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kom enn pion ki si le Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pou rant dan zot masjid, alor yer kan bann sahabi pou trouve, zot osi zot pou vini. E sete bann mounafik ki ti konstrir sa masjid la. Lakoz sa dir ou bann frer, fer bien atansion, mont zis enn masjid, li pa zis dir kouma dan hadis aparet, selwi ki mont enn masjid, selwi ki ranz enn masjid, Allah tabarak wa taala ranz enn lakaz pou li lor jannat. Ena bann kriter ki adapte lor sa. Get la lexanp, sa bann dimoun la finn konstrir masjid, me ti bann mounafik. Allah tabarak wa taala finn donn lord le Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "O le Profet, pa bizin to rant laba twa." Pourtan, se enn masjid. Allah ki finn donn lord le Profet Muhammad Rasulullah, "O le Profet, pa bizin rant laba." Parski ti ena enn lot lintansion. Alor, yer ki lintansion? Le Profet rant dan nou masjid, koumsa tou dimoun pou trouve le Profet inn rant dan nou masjid, e koumsa zot pou vini alor yer. Mem afer parey. E masjid la, ziska la, mintnan, masjid la, so nom se Masjid Dirar, bann selwi ki inn al fer hajj okouran de sa, masjid la, ziska so lexistans mem, inn disparet. Masjid la mem inn disparet, parski ki fer? Baz la mem ti an problem. Parey koumsa mem, Yazid, mem stratezi. Setadir fer Imam Hussein vinn pran bay'at dan so lame, pret serman dan so lame, koumsa tou bann mousalman alor yer, zot osi swiv Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, e koumsa zot tou pret serman dan lame Yazid. Me selwi ki lor laverite, Allah li toultan avek li. Tou kouma nou'nn deza tann parle, Sayyidina Imam Hussein, 87 manm anviron de so fami ki dan enn latant, anfas de milie de bann solda ki pena okenn zarm pou konbat avek bann la. E sel zarm, exsepte enn sel zarm ki finn aport Sayyidina Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu so kontribision pou sa din la, se so lafreyer pou so Kreater. Ziska dan sa moman la osi, finn ofer li dibien, finn ofer li pli zoli madam, Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, lafreyer Allah dan li. E sa finn manifeste a tel pwin, kot ziska ki Sayyidina Imam Hussein finn aksepte ki Yazid fer so qatal. Sa sete lafreyer Imam Hussein radiyallahu anhu. Imam Hussein radiyallahu anhu, so semin, enn sel semin. Dan sa semin la, ni ti ena kontour, ni ti ena sorti, ni ti ena rantre. Setadir, pe fer ou konpran, li'nn pran nesans dan lafami di Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn sayyid, enn selwi ki ena disan dan le Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dan li, so zistwar avek nou insan, nou sinp, nou insan, so zistwar, li pa parey. Ou anvi kone, ou anvi konpran kifer li pa parey? Enn fwa Sayyidina Imam Hassan radiyallahu anhu ti ankor tipti. Sayyidina Imam Hassan ti ankor tipti. Bann sahabi finn aport tam antan ke sadaqa. Antan ke sadaqa, e kom Sayyidina Imam Hassan radiyallahu anhu ti ankor tipti, li finn galoup ver sa bann tam la, sa dat la, sa plato dat la, e li finn tir enn ladan, li finn met dan so labous. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam de lwin finn remarke ki Hassan finn met enn tam dan so labous. Sayyidina Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn deplase depi kot li ti ete, li finn al rann li ziska kot Sayyidina Imam Hassan radiyallahu anhu, a tel pwin met so lame dan labous de Sayyidina Imam Hassan radiyallahu anhu e retir sa tam la depi dan labous Sayyidina Imam Hassan. Bann konpagnon ki ti laba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn sinp ti zanfan, enn ti zanfan, enn tam." Enn kalite pou rekonet enn Ale Rasoul. Ala Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou la. Enn kalite pou rekonet enn desandan de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran ki enn Ale Rasoul, enn zanfan de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn manm de lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sadaqa, zakat pa jaiz. Zordi, partou nou gagn Ale Rasoul pe vini. Get lansegnman Profet alayhi salatu wassalam finn done. Sayyiduna Imam Hassan radiyallahu anhu ankor tipti, tan bann sahabi poz kestion, Nabi Karim dir sadaqa, li pa form parti pou bann Ahle Bayt. Okontrer, Ahle Bayt, desandan de Profet Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot, zot done, zot, zot fer lasarite. Azordi, nou pe gagn bann Ale Rasoul pe vini, dernie ler pe reklam lanvlop, inn gagn kas, pa'nn gagn kas. Ki kalite sa? Sa ki nou pou dir la? Sa evennman la, Sayyiduna Imam Hassan radiyallahu anhu, ki ou pou dir la? Sayyiduna Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran, enn Ale Rasoul, enn desandan Profet, zame li pran kiksoz avek dimoun, zame li pran enn sou avek dimoun. Okontrer, li la pou distribie avek bann dimoun. Li la pou distribie avek bann dimoun. Sa enn kalite de Ale Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Imam Hassan, lakoz sa nou finn fer ou konpran, enn ki ena disan de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa parey kouma nou. Nou, nou kapav ariv enn moman kot zakat, kot mem sadaqa vinn wajib lor nou. Me enn Ale Rasoul, zame, depi so nesans ziska ki li fer parda avek dunya, pena okenn zakat, pena okenn sadka pou enn Ale Rasoul. Sa se kalite ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou konpran. E ou kapav fer ladiferans ant enn sinp insan avek enn Ale Rasoul. Sayyiduna Imam Hassan, radiyallahu anhu, enn fwa finn gagn diskision. Get lansegnman, ena dimoun kontan ekout Wakia Karbala. Be ekout enn tipe lavi de Seyyidina Imam Hassan e Imam Hussein radiyallahu anhu. Enn fwa, toulede frer finn gagn diskision, zot ankor tipti. Toulede inn gagn diskision. Parey kouma ena frer, ser dan lakaz pe zwe, enn moman done, sannla inn pran sannla so zwe, lotala pa'nn kontan, lotala inn trap sannla, inn koze. Parey koumsa mem, finn gagn enn ti diskision e sakenn finn met enn kote. Kan gagn laraz, lotala galoup enn kote, sannla galoup enn kote. Inn ariv enn moman, zot ti ankor tipti. Zot ti ankor tipti. Vwala kalite de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so bann zanfan. Zot ti ankor tipti. Toutswit, enn refleksion, enn parol beni de Profet Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn dan panse sa bann zanfan la. Ki parol? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot konpran ki selwi kan ena enn problem avek so frer, par exanp, de frer inn gagn enn problem, e si enn parmi ladan anvi fer bon kiksoz, anvi fer bien pou so frer, ki ramenn sa frer la ziska paradi, pli bon insan ki sa insan la, kisannla ki kapav ena? Enn dimoun ki pe fer bien pou so frer, pou ki li rann so frer dan paradi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot konpran, selwi ki aplik sa aksion la dan li kan de frer finn gagn lager, setadir, ena fwa, ena frer dir koumsa, "Mwa mo gran, li tipti, li ki bizin vinn demann mwa, si pa mwa mo gran, lotala ti bizin vini," non. Nabi Karim dir, si vreman to ena lamour pou to frer, si to anvi anvway to frer dan paradi, fer sa pa la tomem, al ver li, al koze e montre ki to ena mohabbat ver li. Twa to fer sa pa la, kouma nou dir, ki pli meyer insan ki kapav ena lor later, selwi ki fer dibien pou so frer. Ki pli meyer insan ki kapav ena lor later? Selwi ki fer dibien pou so frer. E Nabi Karim finn ansegn sa a so bann ti zanfan, e finn ariv moman pou met an pratik. Tipti finn sorti, li dir, "Mwa telman mo ena lamour pou mo frer, mo anvi mo frer rant dan paradi avan mwa, nou ale, nou ale, mo al koz avek li." Sa sete lansegnman Imam Hussein radiyallahu anhu. Sa sete lansegnman Sayyidina Imam Hassan radiyallahu anhu. Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, kan finn ariv enn moman dan Karbala, Imam Hussein radiyallahu anhu finn priv li kont delo, finn met enn sele kot li ti ete, ki peti a peti, tou bann lavantaz ki li ti pe gagne o debi, zis pou fer li, si kouma nou dir, pou fer li retourne ou fer li pran bay'at dan lame Yazid, finn blok tou sours ki enn dimoun itilize dan so lavi kotidien. Sa kantite difikilte la, pena delo, ena ti baba dan latant, pena dile pou bwar. Bann sahabi pe al lager, pe al lor meydan, pena lafors, telman inn afebli. Me ki zot ti ena avek zot? Zot ti ena lafreyer d'Allah tabarak wa taala. Kifer mo pe dir ou zot ti ena lafreyer Allah tabarak wa taala? Parski Allah tabarak wa taala la dir, selwi ki so maqam pli ot, pli boulann dan Allah tabarak wa taala so barga, se bann dimoun ki posed lafreyer d'Allah tabarak wa taala. E sa bann dimoun la, Ahle Bayt Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti telman posed lafreyer d'Allah tabarak wa taala, ki mem latet de Moubarak de Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu finn separe avek so lekor. Allah pe manifeste viktwar dan so kalam, pe dir, pa dir bann ki finn mor, bann ki finn shahid finn mor. Okontrer, zot vivan e zot gagn nouritir opre de zot Kreater. Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu. Allah, kan ou ena lafreyer d'Allah tabarak wa taala, Allah pran ou sarz 100%. Ki se swa lor sa dounia la, ki se swa dan ou kabar, e lodela. E seki inn pase avek Sayyidina Imam Hussein, radiyallahu anh. Li finn shahid dan meydan Karbala, Allah pe dir, pa dir li mor, li ankor vivan. Li gagn nouritir opre de so Kreater. Allahu Akbar. Azordi, ou pe respir sa din la. Se par sadqa Hussein ki nou pe respir sa din la. Azordi, ou finn vinn asiz dan majlis isi. Se par Hussein so sadqa ki ou'nn vinn la. Al kalkile pou enn ti mama, fer sa refleksion la, si vreman Imam Hussein ti pret serman dan lame Yazid, ki nou halat ti pou ete zordi? E ki nou ete azordi la aktiel? Fer ladiferans oumem. Yazid, li ti enn selwi ki ti ena tou kontrer. Tou kontrer de Lislam. Sinon, lontan, Imam Hussein, zame li ti aswafe avek pouvwar. Zame li ti aswafe avek pouvwar. E ziska ki so dernie moman, inn montre nou ki zame li pa ti aswafe avek pouvwar. Li finn amenn sa konba la zis pou fer dimoun kone, o insan, kan to dan laverite e kan to ena to Kreater avek twa, mem milie de milie de personn vinn devan twa, li pa pou sanz nanye ditou, parski kifer, to ena lafreyer de to Kreater dan twa. Enn kiksoz ki Allah tabaraka wa taala kontan plis avek enn insan, se ki enn insan ki posed lafreyer de so Kreater. E samem insan ki posed lafreyer de so Kreater, samem insan ki pou sakrifie li kom Imam Hussein radiyallahu anhu. Si li pa ti ena lafreyer de so Kreater, lontan li ti fini pret serman dan lame Yazid. Lontan Yazid, kouma nou dir, zordi nou kalif ti pou Yazid. Me alhamdulillah, mousalman finn port laviktwar par shahadat de Imam Hussein radiyallahu anhu, kot finn reviv sa din la par shahadat de Imam Hussein radiyallahu anhu, par sakrifis de bann peti zanfan de lafami e manm de lafami, insi bann konpagnon di Profet Muhammad Rasoulullah, zot sakrifis. Azordi, nou pe asize dan masjid avek lintansion, nou lamour, pou montre nou lamour anver Ahle Bayt Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah tabaraka wa taala donn mwa mem hidayat e tawfik, e donn zot osi hidayat e tawfik, pou ena mohabbat anver lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se enn bizou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadis, li pe kit de kiksoz, ena plizier riwayat. Parmi bann riwayat, li dir ki mo pe kit Koran, e insi mo pe kit mo Ahle Bayt pou zot. Si zot pou trap sa de kiksoz la, biensir, zot pou trouv zot avek le Profet Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah tabaraka wa taala fer koboul nou gouftagou e donn nou hidayat e tawfik pou fer amal lor tou seki nou finn gagn lokazion pou aprann. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.